Autoridade lokál postu administrativu Cailaco preokupa ho kondisaun estrada ne'ebé aat. Estrada ligasaun postu administrativu Cailaco ba munisípiu Bobonaro konstrui iha tempu Indonézia no agora governu seidauk hadi'a hikas. Nune'e kondisaun estrada to'o oras ne'e aat ba daudaun ona. Komunidade no autoridade lokál preokupa ho kondisaun estrada ne'e, tanba iha tempu udan difikulta komunidade sira atu halo viajen no lori sira-nia produtu lokál ba merkadu. Ho situasaun ne'e, komunidade no autoridade lokál husu governu hadi'a estrada iha área ne'e. Haree rasik ami-nia estrada ne'ebé aat daudaun, kuak barak nafatin, governu be ida sai ida tun, to'o oras ne'e ami-nia estrada mós seidauk saida. Ami husu liuliu maka ba ami-nia estrada. Bele halo di'ak ami povu ne'e sente para la'o bá mai, para lori ami-nia produtu ba Maliana, ou ka ba Dili, bele ami la'o di'ak nafatin. Durante Timor nia ukun an ou independénsia ida-ne'e, ami triste liu. Ami triste tanba ho ami-nia estrada ida ne'ebé maka ita-nia ukun an ne'e tinan 20 ona, mas até data ami-nia estrada maka hanesan ne'e hela, ne'ebé iha tempu bailoron sei di'ak, mas iha tempu udan difikulta tebes ba ami-nia komunidade ne'ebé maka atu hodi sira-nia produtu lokál ruma ba asesu iha merkadu ria, hanesan mós merkadu Maliana, araska tebes iha tempu udan, mas iha tempu bailoron, ha'u sente sei bele tanba bailoron, mas iha tempu udan dala ruma estrada ne'e sai tiha mota. Sira labele. Motór de'it mós, ita haree bá mai mós hanesan tanba situasaun ho servisu ho buat sira seluk, sira bele bá, mas susar tebes. Tanba ne'e mak hanesan lori komunidade Cailaco, 14.000 pessoas iha Cailaco ne'e, rekomenda ba ita-nia membru ou Nai Ministru Obras Públikas atu bele tau matan no tulun nafatin ba iha preokupasaun povu Cailaco ninian. Autoridade lokál sira aprezenta ona kestaun estrada ne'e ba Ministériu Obras Públikas, no ministru promete atu hadi'a iha tempu badak, maibé to'o agora seidauk iha serteza ba governu lokál ho komunidade. Postu Cailaco iha suku ualu no populasaun hamutuk 10.000 resin. Ekipa kobertura, GMN.